Wi tura ad yaweḍ ɣer umkan-is, ncallah, fell-as yeɛfu yerḥem. Di leɛnaya-wen, ciṭuḥ n tsusmi, llan wid ad d-ixedmen un témoignage fell-as, llan wid ad d-ihedṛen ɣef Docteur Naṣer, fell-as yeɛfu yerḥem. Sikin leɛnaya-wen, ciṭuḥ n tsusmi. Ila Ccix Meṣṭafa, tella Docteur Muḥemmed diɣen. Ata leɛnaya-wen, ciṭuḥ n tsusmi wakken ad tsellem akk fell-as, yak? Ruḥ. Tazwara, xir akk fell-awen, merḥba yes-wen, tga Rebbi zzyara meqbulen. Yuɛer, yuɛer mliḥ ad txedmeḍ une oraison funèbre ɣef mmi-s n twacult-ik, d'autant plus d ameddakel-ik. Meɛna d lwaǧeb fell-i, imi i ḍelben warraw-is, i wakken ad d-iniɣ ameslay ɣef Docteur Naṣer, nɛac aṭas akkenni nemyussan. Yusa-d lexbar qerriḥen, yusa-d lexbar yesseḥzanen, tagut berriken, tḍewwer-d i ucallam. Ulawen ḥeznen, deg yemdanen akk i t-issnen, i t-iqerben, ula d wid i t-id-immugren berra. Xas wid i t-id-immugren kan akka berra slan, iɣaḍ-iten lḥal, ḥeznen. Ur d-ttmeslayeɣ ara kan ɣef wid i iɛacen akked wid i t-ixulḍen. Iɛedda yiwen n zzman anda lɣaci qqaren nekkni d lwali. Après qwan lwaliyat, ruḥen ar Ccix Muḥend Ulḥusin, nnan-as: "A Ccix, amek akka ṭuqqten lwullat?" Yenna-yas: "A kra n win yellan d lwali, asmi ara yemmet ad t-nwali." Imi ara waliɣ annect-agi n yemdanen i d-yusan ad setṛeḥmen ɣef Docteur Naṣer, dagi i d-tban lqima n wergaz, lqima n wemdan, lqima n mmi-s ucallam, imi aṭas i yexdem, ama ɣef taddart-is, ama ɣef warraw-is, ama ɣef tmurt-is. Yuɛer-iyi i kra n ddqayeq ad xedmeɣ un témoignage ɣef Naṣer, ad t-yerḥem Rebbi. Le 20 août-nni ma tecfam, le comité d'organisation iceyyeɛ-iyi ad ẓreɣ Docteur Naṣer, akken i ɣ-d-yefka ameslay ɣef umezruy ucallam. Acu i d-yenna? Yenna-yak: "Meṣṭafa, mačči 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq i zemreɣ ad d-meslayeɣ ɣef taddart ucallam. Meɛna d lwaǧeb fell-i ad d-iniɣ au moins ciṭuḥ i wakken imeẓyanen-agi ad ẓren ansa d-kkan. Ass-agi d lwaǧeb fell-i ad d-iniɣ au moins kra imeslayen i wakken ad nẓer d acu-t Naṣer, i wakken ad sɛun lkuraj warraw-is, watma-s akked taddart-is akken ad kemmlen amecwar." Ad kmasiɣ s l'honnêteté. Xas akken teṣɛeb ddunit, malgré les difficultés de la vie i tt-iɛac Docteur Naṣer am nekkni akk am imdanen, malgré les tentations de tous bords, ẓram yesɛa umkan anda yezmer ad iẓdem ad d-yawi. Meɛna Naṣer, il n'a jamais trahi le serment d'Hippocrate. Le serment d'Hippocrate-agi, win ixeddmen les médecins, d lɛahd i xeddmen. Il n'a jamais tourné la veste neɣ la casquette akken neqqar ɣef les convictions-ines. C'est un militant démocrate. Yennuɣ ɣef tugdut, ɣef la démocratie, il n'a jamais changé de camp. Ilaq ad neḥṣu, Naṣer yella parmi les premiers patriotes de la nation asmi teṣɛeb teswiɛt, les années 90. Iqubel aṭas leḥwayeǧ, mačči d ayen ad d-nini kan di 5 dqayeq. Il a pris beaucoup de risques. Les risques-agi mačči fell-as kan, i wakken ad iprotéger taddart-is, tamurt-is en général. Ad d-rnuɣ aḥric nniḍen. En plus du fait qu'il soit médecin, qu'il soit un bon médecin, le bon médecin, je le dis parce que ses confrères, ses patients ont témoigné. Yettekka i lebni la culture, ama i taddart-is, ama i tmurt-is. Il fait partie des gens i d-ikrayen la première bibliothèque ahat i la Kabylie, i taddart-is. Yettekka i les pièces théâtrales les années 70 akken d ameẓyan. yettekka i leqdic n taddart i mkul les périodes. Ulac la période ur yexdim ara yakk d les comités. Il s'est investi pleinement pour son village. Yettrebbi les jeunes-agi, ama di le sport, ama di la culture, ama di kullec. Toujours yettekka. Yella i le comité de village acḥal tikkal. Xas ulac-it, xas ulac-it i le comité, mais sollicité, il répond toujours présent. Naṣer yessexdam, yesɛa ameslay fessusen. Acimi yesɛa ameslay fessusen? Yessexdam tamusni-nneɣ, la culture-nneɣ, u yettekkes-d i tmusni, les sciences. Donc, yejjimli-d les deux. Donc, imi ara yettmeslay, yessawaḍ, yetteqnaɛ lɣaci. Yerna teẓram-t akk imi ara yettmeslay, toujours yettezmumug, ur yettmeslay ara s les nerfs. Voilà. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yuɛer ad nsupporti l'absence-ines akka tura, amek nekkni s les jeunes, yettekka i ttrebga-nneɣ, anda nruḥ nesɛa l'image-ines, amek ara nessiweḍ ad nɛic mebla yes. Ad d-iniɣ kan yiwen umeslay, yenna-t-id yiwen umusnaw: un seul être vous manque et tout est dépeuplé. Aṭas yid-neɣ, akka tura, numen belli kimi iruḥ yiwen, dayen, lqaɛa texla. Meɛna a Naṣer, anda akka telliḍ ara ɣ-d-tettwaliḍ, ara teṭṭalabeḍ deg-neɣ i wakken ad nesɛu lkuraj, i wakken ad nesɛu la patience, i wakken ad nhonorer la mémoire-inek, i wakken ad nkemmel deg ubrid-inek. A Naṣer, tu étais fier d'appartenir à la lignée n At Leqwaḍi. Ilaq ad teḥṣum belli iqeddec i wakken ad iprépari un séminaire af At Leqwaḍi, af Ḥmed Ulqaḍi. Tu étais fier de faire partie d'une famille révolutionnaire qui a donné 29 martyrs pour l'indépendance de l'Algérie. Tu es fier d'avoir donné naissance à la première femme médecin du village. Donc, acu ara d-iniɣ, yuɛer fell-aɣ ad d-nernu imeslayen nniḍen, nettmenni-as ṛṛeḥma, nettmenni-as lǧennet, ncallah ad d-yeǧǧ la fierté i warraw-is. Donc ça nous console, yeǧǧa-d quand même un bon héritage, yeǧǧa-d un socle solide. Ncallah ad kemmlen ɣef ubrid-ines. Ad k-yerḥem Ṛebbi a Naṣer, ad t-ig Ṛebbi amkan-ik di lǧennet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.